Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun de neie Pokémon Spiller maache mär mat iech e Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 13. Hei hu mer d'Waasser, wou mer dann hätte kéint, wa mer Surfer hätte, kéinte mer eriwwer surfen. Ah, dat hu mer elo. En Zubat, cool. Naja. Mer maachen dann einfach hei Flammenrad. Misst normalerweis duergoen. Voilà, fort ass Zubat. Na, schon erëm. Wat ass elo? Oh! E Kingpin. Okay, cool. Ma ech géif soen, da komm mer probéieren et mol eng Kéier ze fänken. Da brauche mer nëmmen ee Primärball. Wéi ze Schäret hu mer am Primärball géife fäerdeg bréngen en dran ze kréien. Mir probéieren et mol, hoffentlech bleift en dran. An ah, ah schued. Schued, schued. Et wär lo schéin gewiescht am Oh, Gena. Ah, dat ass eng vun den Attacke wou ech ongären hunn. Dat ass, déi maachen Ronn fir Ronn ëmmer méi midd. Hoffentlech bleift en elo am Pokéball, well soss wäert de Vampiro aschlofen. Oh, top. Top, mir hunn e Klinkblim. Mega. Ah, an eisen Zuwanderersch Level 21. Ass och cool. Et zitt rem d'Pokédex iwwert en. Ah ok, dat kann ech mer gutt virstellen. Nee, oh, pardon. Nee, ah, komm mir setzen e fir de Moment nach an d'Box. An da kënne mer weidergoen. Ah, wat hu mer elo? E klengt Stein. Se ginn ëmmer méi robust. An erëm a Frankräich kréie mer awer vill Pokémon ze gesinn an der Höhl. Okay, wat hu mer hei? Eenzelen Steen, vläit en Item? Nee. Okay. Ah, okay, wat kënnt elo? Oh, e Mascholo. Ah, an da si mer schonn zu Schluss. Ah, mer hätten hei och kéinten einfach iwwerall Zertrümmerer benotzen. Egal. Ah, Route 208. Ok. Schéin gesäit aus. Da kann ech probéieren den Trainer ze evitéieren. An komm séier laanscht. Voilà, top. Kuckt dir iech de Wasserfall un. Dat ass zwar richteg schéin gemaach dat Spill. Ah, eemol evitéiert, komm, elo dréin dech, dréin dech, dréin dech, dréin dech. Ah, ech menge mir mussen awer kämpfen. Dréint sech net. Ok, bon, kämpfe mer einfach mol. Hei schonn erëm déi alten Musek. Ech fann dat iergendzwéich mega cool gemaat, soubal mer ëmmer all Kéier souwisou e Bergsteiger treffen, dass mer dann esou ëmmer déi alten Musek am Hannergrond hunn. Na, wat benotzt den? Oh, en Onix, ok. Naja, gëtt eng kleng Erausfuerderung fir eise Pampjoro. Ja, benotze mer einfach mol direkt Tempohieb. Ok. Ah, e mécht Fluch. Ok, ongewéinlech. Ähm, ah, elo Steigerungshieb. Wéi vill zitt dat elo? Ok, et geet. Ah, da schécks du schonn mat Steigerungshieb ugefaangen. Dat wär et elo als zweet vläit schonn e K.O.-Treffer gewiescht. An voilà, domadder hu mer en dann och besiegt. Top, top. Ah, an Pudax Level 21, mega. Ok, voilà, do hu mer en da mol besiegt. Gi mer, ah wat, setze mer hei Zertrümmerer an an dann huele mer eis den Hyper Cannon. Ok, e Pokéball. Ech han dat ëmmer ze cool geman. Den Item gesäit aus wéi e Pokéball an da kriss de och nach e Pokéball. Na, wat kréie mer elo hei? Medite. Kampf Psycho-Pokémon, wann ech net ieren. Jo, Flammenrad misst u sech normalerweis duergoen. Ah, okay, awer net. Ja, dann, ja. Nach eng Kéier Tempo-Hieb. Normalerweis. Ah! E gräift virun eis un. Okay. Na, wat kënnt elo? Oh, en Anton. Ok, deen hu mer nach net. Wär net schlecht, deen ze fänken. Wolke 7. Ok, interessanten Effekt. Top, da kënne mer erëm normalerweis... Oh, dat geet elo schif aus fir d'Pompio. Ah, voilà. Ok, schued. Dat ass elo eng gutt Fro wat mer elo benotzen. Ech géif soen, hm, Pudox. Esou Pudox setzt u sech gutt Viraussetzunge fir Pokémon ze fänken, vue que dass mer kënnen einfach eise Géigner vergëften. Ah, dës Kéier huet en d'Attack verfeelt. Bei der nächster Kéier misst et awer klappen. Voilà, do hu mer en elo mol vergëft. An elo misst et méi einfach sinn en ze fänken. Top, mir hunn eisen Anton gefaangen. Ah, an Chalelo ass Level, erreecht Level 21. Top, top. Wat seet de Pokédex dann iwwert den Anton? Ah ok, dowéinst also. Ma et huet een sech ëmmer erëm gefrot wisou den Anton ëmmer säi Kapp esou säitlech gréisstendeels hält, zemools wann een d'Animeë kuckt, da versteet een et och wéinstens. Ah nee, och am PC. Ok, dann gi mer mol hei erop. Oh, wat hu mer hei? E puer Bieren an oh. Villa des Bärenmeisters, gratis Beeren für alle. Ok, ok, da muss mer, wat hei ass nach? Tipps für Trainer, Nachdem du Beeren gepflanzt hast, achte auf die Farbe der Erde. Ist die Erde dunkel, hat sie genügend Feuchtigkeit. Ist sie jedoch hell, solltest du sie mit einer Gießkanne wässern. Jo, logesch, dat, ech mengen der hutt et scho puermools gesinn, all Kéiers wann ech eng Bier pflanzen, da géisse mer et och all Kéiers an et gesäit een däitlech den Ënnerscheed. Na cool, mer krute grad eng Seetangbeere vum Beerenmeister, dat ass dann bestëmmt seng Fra, seet se eis. Ah, si verkeeft eis Bieren. Ok, ok. Ok, dann bis d'nächst Kéier. Dat dann gesiss du. Jo, effektiv. Op der Quad. Ah, dat wëll ech awer elo gäre gesinn. Wéi op der Quad? Ah, ok, elo gesinn ech. Plus, da muss e Plus drécken. Ok, ah oh hei sinn alleguerten déi réif Bieren déi mer u sech scho kënnen, alleguerten déi déi mer ënnerwee u sech scho gepléckt a gepflanzt hunn, déi kéinte mer plécken. A wann der uewe kuckt, uewe riets, do hu mer u sech L an R wou mer kënnen hin a hier wiesselen mat aner Symbolen. Ok, ok. Hm. Ech huele mol un, déi dote wäiss hei wäerte Beem sinn, déi mär begéint hunn, awer näischt, keen Hunneg drop geschmiert hunn. An déi dote mat Hunneg an, oder Pokémon dran. An déi doten huelen ech mol och un, entweder mat engem speziellen Hunneg oder mat engem spezielle Pokémon oder Pokémon dran. Keng Ahnung. Ok, mee dat ass top ze wëssen. Wéi gesot, ech mengen et si souvill Bieren ënnerwee. Ah, äh, Zweier Trainerkampf. Okay. Sinn ech mol gespannt, wat dat ass. E Kënschtler. Okay, Kënschtler Wilhelm. Mat engem Pantimimi. Okay, cool. Na, wäerte mer mam Luxio einfach elo Biz ersetzen. Misst sehr effektiv sinn. Ah. Okay. Oh, mir sinn och elo nach verwirrt. Dat ass net gutt dat. Na, mir hunn eis leider selwer geschloen. Dat ass net gutt, dat ass ganz a guer net gutt. Na ok, schued, Luxio ass dann och elo besiegt. Wat hu mer nach? Chalilos, komm mir benotze Chalilos. Ech mengen deen hu mer nach, mat deem hu mer nach guer net gekämpft. Dowéinst, wat huet en? Antikraft, genau. Wat? Filter, ah ok, en huet eisen Dénge geklaut, eis Fäegkeet. Voilà, et misst elo gutt sinn. Voilà, an Timimi ass fort. An da sinn ech mol op säin zweete Pokémon, Mobei. Ok, nee, dann hale mer Chalilos bäi, vue que dass Mobei Steen ass. Kënne mer einfach elo, wat hu mer als Attack? Aqua, nee, jo, Aquawelle kënne mer benotzen. Zack a fort ass de Mobei. Voilà, mir hunn de Kënschtler e bëssen inspiréiert. Wat hu mer hei um Schëld? Herzhofen, weider no riets. Ok, maja da gi mer hei duerch d'Haus erduerch an da misste mer u sech an Herzhofen da sinn. Oh, eng schéin Madamchen. Sofort. Super Wettbewerbsshow. Lieblingspokémon da. Okay, Wettbewerbsshow. Ist ein Ort wie im Bilderbuch. Kein Wunder. Okay, déi gëtt ëmmer als schéinst Stad gewielt. Da sinn ech zwar wierklech mol gespaant. Na, wat ass elo? Maspiro. Okay, hallo. Ah, okay, eng Jurorin. Okay, naja. Wa mer se da mol eng Kéier gesinn. Wat, hei ass och en Haus virduerch. Da wat? 212. Ok, 212, wou féiert dat dann hin? Hm, ok, ok. Soulaang de mer dat jo net brauchen. Kucke mer da mol eng Kéier hei eis ronderëm. Mir misste jo elo, ah wat, dat ass d'Schëld vum Duerf. Herzhofen, hier wird einem warm ums Herz. Ok, da sinn ech mol gespaant op et mir och warm ëm d'Häerz gëtt. Gesäit sou richteg schéin aus, idyllesch op jiddefalls, zumools mat deem chillege Lidd am Hannergrond esou. An hei schon direkt 209. Ok, aus der Hoenregion. Äh, jo, natierlech. Wann s de schonn hëllefsbereet bass, wisou net? Awer interessant, dass mer hei e Charakter hunn, deen aus der Hohe-Region heihinner geflunn ass, just fir eben un engem Wettbewerb deelzehuelen. Ok, hei ass den Tal. Waart, wat steet um Schëld? Ok, oppe fir all Enthusiasten. An hei? Oh, pardon. Ok. Lamina, d'Arenaleiterin hei vun Herzhofen. Ok, dat ass jo awer interessant. Wisou steet se dann hei bei der Dier? Na, an da geet se einfach. Ok, ma mer loossen awer fir de Moment nach de Wettbewerb sinn. Komm mir erkënnegen hei, ah voilà, hei ass direkt hir Arena. Lamina, die betörende, wat? Die betörende Tänzerin. Ok, oh da sinn ech awer mol eng Kéier gespaant wéi de Fight ausgesäit. Ah, dat ass awer richteg eng wonnerschéin Stad gell. Hei gesäit aus esou wéi eng Kierch oder sou eppes. Dann hei Pokémon. Ah, hei geet et schonn raus oder? Platz der Treue, Vastor, geh mit deinem Pokémon spazieren. Äh, okay. Da wat äh, gi mer da mol eng Kéier eis Pokémon heelen, géif ech mol soen. Vue que dass Pampiro an Luxio kampfonfäeg sinn. Da wat huet dat dann? Ne wat? Ähm ja nee komm mir hunn d'Stad u sech duerch, da kéinte mer hei mol mam Park ufänken, well dat ass wierklech eppes wat mech elo interesséiert. Na Pikachu. An dat si Trainerin. Okay. Pokémon op der éischter Plaz kënne mer spadséiere goen. Dat verstinn ech elo net richteg. Äh, ech ka just mam Vampiro goen. Déi aner sinn alleguerten nicht teilnahmeberechtigt. Okay. Egal, dann huele mer de Pampiro. Seet en. Ass zwar richteg cool gemaach wéi en hannert eis leeft. Wieso als ah en Item. 45, ok, Anziehung. Jo, wisou net? Wat seet eis d'Madame hei? Ah, mir kënnen hei Biere kachen zu Knusper, jo natierlech. Ech géif soen, sou schwéier wäert et net. Ah, hunn ech dat elo richteg verstanen? Mir kënnen et net maachen, well eis eng Knusperbox feelt. Ok, da musse mer fir d'éischt esou eng Box fannen oder kafen. Ok. Wat seet den eis elo? Spaziert Bundsmutter, ok. Steet hei um Schëld, Tipps für Trainer, Auf dem Platz der Treue kannst du die Kamera mit Hilfe rechten Sticks bewegen. So kannst du mitgebrachte nach Belieben beobachten. A fir zeréck erëm de rietse Stick drécken. Ok, da waart, looss eis dat mol eng Kéier. Ah jo, ok, da kanns de esou méi no dru zoomen. Ok, ah waart, do läit en Item, gi mer dee mol sichen. Spuktafel. Hm. Dat seet mer iergendeppes. Spuktafel. Hm, muss mer mol kucken. Äh, lo, ah okay. Ass heibannen eppes? Nee. Mee awer heibannen ass en Item. Münzamulett. Okay, praktesch, praktesch. Na, wat ass dann hei erover? Wéi? Ah, war et dat schonn? Oh, okay. Sou wéi ech hatt dann elo, wat probéiere mer nach eng Kéier, fir datt ech et richteg verstan, ah elo kënne mer an de Park u sech eragoen, nee dat wollte mer net, mee op jidde Fall sech, esou wéi ech hatt verstanen hunn, kënne mer de Pampure elo ausserhalb vum Park aus dem Pokéball eraushuelen. Ok, da wat kucke mer ob dat direkt de Fall ass. Oh mega! Dat ass richteg cool gemaach, seet de Vampiro. Ah, elo gabs den einfach. Ok, dat ass richteg cool. Kuck, elo kënne mer mat eisem Pokémon hei ronderëm trëppelen. Dat ass witzeg gemaach, dat. Ah, ech fannen zwar richteg flott gemaach dat Ganzt. Wat ass hei? Pokémon Fan Club. Ah, ma da musse mer onbedéngt emol do eragoen. Ah, ok. Oh, schued. Ah, ok. Majo, eise Partner Le Réservoir net vergiessen, 30 Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!